Hello bayarok Teer target Kokborok channel Norok no lamsahu Norok panan channel subscribe kaya please subscribe kadi tai bell icon no click kadi please tai kaisa kong nong nang sanai tak panan Norok jodi ani channel no subscribe kaya subscribe kadi ar please share khainani tapok di Norok video nai pe hangkai please Norok ni friends no ba Facebook WhatsApp rok Norok share kadi hingke tini chung video cheng lainai pila miafani nadi Norok na miafro ready kha 1 house tai 6 house 1/6 house no rika inke 6 house second no SR success wngkha inke tai kaisa no rijak 3 ending 2 ending ar 4 ending o charta ending no rijak aro bisingo 3 ending bo SR success wngkha inke je house ending thwngnai borong bagui belai no kaham success wngkha tini inke goti thwngnai nong bagui bo success wngkha hinui khaka o hingke Norok je asok puitok lai angke agini video miafro ni video no Norok nai mano aro ang tamo common dikha hingke tini chwng common rina thangnai tini phaio 28/63 hingke ang no 1 house himani oro 2 house risio hingke 6 house himani second no success wngkha Norok 2ta house thangui mano hingke tini chwng nailainai naidi tini bangkhai nainai no only tini ke 1 house kaisa no ready nai hingke 1 house norok khana thangui mannai hingke khana norok 1 house thangdi aboni loge goti rinai 11 13 hingkai 11 13 hingke 18 tarpore 15 hingke norok obo 1 house ni bisingo norok thangui mannai hingke khana emni shonibar 12 club kongnai hingke tai kaisa tai bai kisari mano norok 28 thangdi 82 thangdi hingke 39 93 obo goti no norok thangdi hingke aboni bisingo hainai norok no rinai ending tai house tai goti nog no clear khai ready nai hingke phai chwng tabuk nailaiya no kisa cha ro thangui nadi tini wngkha de obo success wngkhai 2863 miafro ang nog no rijak tongo je oro 62 phaimani 62 ni ulta rigui borok wngmahai khlai rwo hingke khana bo je wngmahai wngui mano je 63 ba 28 no ultai phano borok rui mano ani bagui norok ultai thangdi tai face to face bo thangdi hingke khana 15 tarik hingke norok 15 no bo thangui mano hingke norok ni bagui khana ni bagui common nama hingke 15 kaisa thangdi tini number 28 thangdi kwrwngmani hingke shonibar khana a number repeat number phai mano hingke 82 bo fili rui mano 36 bo thui mano hingke 63 bo thangui mano omono FR SR o norok kwrwui no obo thangdi BS go hingke tarpore norok no hainai rionai oroni common number hingke norok nai naidi obo 28/63 phaikha hingkai khana phainani je chansung o 34 yakhe 19 phainai hingke 26 yakhe o phainai o line o jekono kaisa phainani chance tongo hingke o bisingni bisingo norok no common rinai ang je 32 thangui mannai 23 thangui mannai 27 thangui mannai tarpore 25 bo thangui mannai tarpore 19 no bo thangui mannai tarpore tai kaisa hingke norok obono bo thangui mannai hingke hainai norok no rinai obo norok bepak thangui success wngmani hinui khaka o hingke tabuk chwng thanglainai je house to chwng nog no rikha norok no to 1 house norok thangui mano 1 house tabuk chwng ending o tanglainai hingke ending hingke chwng bomo thangnai naidi chwng tini ni no hisab khai no kainai 3863 hingke 9 hingke 5 tarpore 0 tarpore 4
4 or 6 hingke 0 fai tongmani tai saisa khaino 2 8 6 3 9 5 0 tarke 4 4 4 hingke 6 acha hingke जों ending ni bisingo mankha 6 r 4 hingke 6 r 4 noro ending thangni tarpore 0 ending thangui mano hingke o bisingo norok common wngkha da 10 thangui mannai gutio 10 thangui mannai 14 thangui mannai 15 thangui mannai tarpore 16 thangui mannai tarpore ribano okay 26 thangui mannai 24 thangui mannai 20 thangui mannai tarpore tai 62 thangui mannai hingke norok obono thangri 62 72 norok ang kha o je obo thangka khe norok success wngnai hinui hingke je ending thangna rok khe please ending thangni 6 4 0 ending abo hingke house hingke 1 hingke oro no norok success wngmani hinui nono khago hingke tini bagai asino malaya no next video o hingke je weekly number thangna songnai rok oro naiye weekly number thangui mano weekly number obo khe norok thangui mano tini bagai songno malaya no next video o.